Ba nan tie yaa kpan buoru ko yaa ba piri o yen puri bon bi yenge. Bi kooli ti dien Burkina Faso ni li puni bina 40. Din li po, ba nan kpa jeli 1600 la, ke li mali binli 313, li ko bali den cie tɔn 500. Lan kuan yaa ligi mo den cie miliyari 3. Ama ki nan fidi ki ko ba nan yen la na naani maama, li tie ti ladi bi kpakpa bin huadi yaa ban can min cuali po, ki tie ki ɲi yaa li n tie i bon buori gandim kani, lan n tie yaa bon buori ŋani ki paani yia ni, li mo ko yii man ki daagi po. Ba nan tie yaa tibu n luoni li bon ŋmankaa la, ti dien Burkina Faso ni bi koola kani bon cian la, ama ni ti ye kubidi ye. Bi yabi ki ko ba nan ni nan kan ki mi ɲimi yaa bon cian la, biigin po milimɛtiri 400 kuli. Ba nan kpa han bi bua tin huadi san bida yia ye, mi cirima i bon buori gandima. Ti ba faami ki gandi yaa bon buori n paani yia ni, ki go yaa tie mo ko ki daagi n bua yaa bon buori. Ti Burkina Faso ni ban yabi ko yaa bon buoru tie gran ni li. Li san bi lieli tie ki gandi yaa tiŋa n hani ba nan kpa po. Yi ba faami ki gandi yaa tiŋa ki mi tugin po, li ba ti tie faala. O kuan po ki gandi yaa tiŋa n ɲua ki yua ki mi ɲi ba yaa tiini ki go pia mo ko yaa li n tie nani ti baaru yaa bidiga. Ki yaa faami mo ko ki daa gandi li tin tabili. Li san bi taali tie o kuan hanbi me. I ba kua ki peperi ki yaan yaani ki hanbi o kuanu, ki peperi ɲan ti muadi, li yaa puori, li san bi naari, lan n tie bi cici kpaabu, i ba kua ki kokoyo, ki labidi ki tiŋa, ki dagini. Bi cici kpaa puori, i ba tie n piquetage, lan n tie ki cuani ba nan yin ba hu yaabi yeni, yendi li o yua kuli sigi tie mɛtiri 3. Ti ji ye li san bi luobi ti ne. Piquetage n puori ti ba bogin ti buori, ti ba tien yaa buori, ke li diamètre tie santimɛtiri 50, ke li ɲuanu mo tie santimɛtiri 20. Ti yaa gbin ti buori gbeni, ti ba gua ki piini. Li tie ti n ka gali ti guri n bugidi li mi tami. Ki piini ki ban dagini santimɛtiri 3 ka ca 3. Li san bi cian naali ji tie mi huri me. I ba diiri yaa to, yaa ba nan ni biri n puri ki kua bon ciama yeni ki pia laafia. Bi ba yaa pia laafia, ki bi yabinu ba yaa tie santimɛtiri 50 ki ca 90. Yaa diiri sua ki o pia laafia, i ba lu. O yaa pia laafia mo, mi ɲan mi po, yaa gandi yaa bin pia laafia, i ba lingi li kuuri bi bara min ni, yua man bon ŋan la, ki ba tuo yin fidi ki ɲani, ki li kan biiri. I ba co maama ki ba nan bon bigi yen kan biiri, ki dari ki ɲani din din dini. Yeni n tie yaa ti ŋu, ba nan ni yeni n fidi ki findi ŋama. Li yaa puori, i ba tuori ki tien ba nan bira yeni o ɲogu ni, lan tuori ki guuri ba leni yia ni, len ti po bon fuori. Yaa ɲani ba nan bira yeni, yin da sundi, ki ɲani i jiini, li ba tori i ɲani yaa li kuli n tie jiin yuori, lan n ba tori jiin paani n fudi ki puri, ki tori ba nan yeni n fudi ki findi ŋama. Ba nan hurum yogonu tie ci luobe, ki geri ci lele, ki siogi yogonu. Ama ti ba fudi ki ŋu yogonu kuli li yaa tie yaa kaanu ki ti ba fudi ka kuandi mi ɲima. Ti ba hu ba nan lere, li tie ti ladi, ti n tien ba nan bigi yeni ki buogun ni, siigin ni, maam ko ba see ka kap, ki ji gua ki piin piini, ki buogu yeni, len yaa tami n sien yen. Li puori, ki ŋmaa ki ceri ceri, ki tien ki buoga, ki ji kuori mi ɲima. Mi hurum puori, i n da gbieni ki buogu len mi tami ka. I ba ha buoge, yaa li n ba tori yin ceri ceri ki pogi ba nan gba manu. Mi hurum po, i kan ferin ba nan ni bugi can ye ka. I ba ŋa mi folima lan pundi santimɛtiri 15. Mi hurum puori ba nan kuanu ba kubi lere. Ki siogu i ba ɲandi ti muadi. Li yaa tie li fali mo, yin kɔdi kɔdi ki jia o mun da ti sia i kuanu. Yaa ɲan ti muadi ban gbeni, i di ba kuandi mi ɲimi. Mi ɲimi kua mi tie dana 3 kuli ni n kuani litiri 3 ba nan tibi kuli po. Ba nan kuanu kuma go tie mo ko ti n yaa hua ki diire, ba nan bi tɔna yaa puripuri ti n ɲan ɲani ki ha 3 bi 3, ki ti ba gua ŋuri. Tuteurage lan n tie ba nan tibi kubima. Ti ba lingi ti daaru ki teri, yaa li n tie ki guuri lenu faaru, ti ba fidi ki ɲan yaa daagu n gbengi, li yaa sua ki ba nan ni ciani kiri yendu, i ba fidi ki teri lan po. Ti yaa jie lan da ti kua bi o faari n ti pua lu, ti ba fidi ki lingi daari 3 ki teri. Yaali n tie ki birigi tiem kani, bi kpa canbu ni, la miadi ki nasaadi biriga, li bua tinfudi ki ba, yaali n tie 112 ton 28, hectare 1 kuli po. Tinbi maan ya kpaabu kani, ti baa tieni ki cici biriga, ton 50, hectare 1 kuli po, lani n tie kilogram 15 kuli po. Ki cici birigi kani i baa pugin NPK, lani n tie ki birigi buanga 14-23-14, lani n tie kilogram 35, hectare kuli po, li bua yedi gram 35 kuli po. Ya birigi n baa todi ti kpaandi n luo ŋama po, ti baa liŋi ki birigi pienga, li mi jiam ya biriga, ka tiedi ŋmaadi kuli. Mi jiam birigi po, kilogram 2 hectare kuli po, lani n tie gram 45 kuli po. Urée po, ti baa waali kilogram 50 hectare 1 kuli po ŋmaadi ni, lani n tie gram 15 kuli po. Yaali n baa hɔadi tie li ben luoŋ ka laafia li hɔadi diidi me. Mi cilima i baa jia nyani mi pu jama. I baa jia nyani mi pu jama, ya yogunu ke i sua ke o nu dagadi ki se. Mi pu jama jia nyama baa tieni 15 ki ca dana 17, mi pu mi nyan ya yogunu. I ya nyani mi pu jam ki gbeni, i baa diidi ki le, yaabi kuli n puripuri ki yeli kani ki tie ya bunbirin ki ŋan yeni, ki ji ŋa yuan ŋan yeni. Lani n baa todi li ben jali n da bedi. I ya baa jia ki nyani ti bon yuodi yuodi n kuli, i baa ya faami ki da jia ki tadi kuɔ. Maam ki li baa biidi li ben jali. Ki jia ki nyan lan bon yuodi yuodi kuli baa todi li ben luoŋ kaali ki guudo leni yiani, i bon fuodi buodi leni nuani yaali kuli n baa fudi ki biido. Li puodi po i n leŋi ya singbaŋ n tie bula ki pi yaali n tie li ben luoŋ kaali yeni. Li baa todi ki guudi mi pu ma ki go todi moko baa nan ni n gbaŋ ki faadi hama. Li ben luoŋ kaali hɔadi diidi mi go tie moko, i n hɔadi yo, ki pepedi ki nyan ya faadi kuli n ye li kani ki baa fidi ki biidi o findi ma. Li ŋani i n mɔndi ki ye n hɔadi semaine kuli i n tagi ye ma. I baa tieni ania ki pedi ki nyan ya bena kuli n baa fidi ki pigini ki biidi li ben luoŋ kaali findi ma. Lan po i baa pepedi ki nyani ki haa faadi ni bibi ya yaabi n pia laafia ja buo kuli ni. Ya fidi ki hɔadi ya bancam n yeni Banani kpaa po, ti dien Burkina Faso ni li baa pugin yaabi kuli n tun Banani tuona pia ma. Din li po bi kuli taani mi pundi 211. Banani ko baari pugin baa to ti dien Burkina Faso moko n taani ya diemi kuli n tun Banani tuona dunia ni.